Ӏаьржа байракхаш шайна гича, шайн латтехь совцалаш, шайн куьйгаш, когаш меттах ма дахалаш. И чекхдели питана хир дац шуна. Турпал Ӏелас аьлла, Дела реза хила цунна, къайле хууш хилла те цунна. Цо боху: цул тӀаьхьа цхьа кегий нах гучубевр бу, сийсаз болуш, пайда боцуш болуш, цхьанне хӀуманна мехала а боцуш, цхьанне кепара сий доцуш, Ӏилма доцуш, я дин доцуш, я гӀиллакх доцуш, кегий бераш хир ду. Цул тӀаьхьа аьлла цо: церан дегнаш эчиг дегнаш санна хир ду. Къоршаме, къинхетам боцуш, церан дегнаш эчиг санна хир ду. Юха а аьлла цо: дог лазар а, къинхетам а боцуш хир бу уьш шайн мостагӀашций а. Турпал Ӏелас боху: цара шаьш цхьана пачхьалкхе бохкуш хир бу. И бохург хӀун ду? Шайн цӀераш пачхьалкх бохучу дашех хӀоьттина хир ю бохург ду. Цара шайн цӀе ма йоккху исламан пачхьалкх олий. Ӏелас боху, Дела реза хила цунна: барт, чӀагӀо кхочушъеш хир бац уьш. Цуьнан тоьшалла хӀун ду хьуна аьлча, касса санна цара динарг ду-кх. Оцу ДаӀишан декъахоша Иордан Ӏедалца къамел дина хилла, шаьш Кассас дӀалур ву аьлла. Шайна дуьхьал шайн нах, шайн тайпана берш схьалург. Ткъа и гӀуллакх кхочуш хилале хьалха, Кассас вагийна хилла дийна воллушехь кхо бутт хьалха. И ду-кх церан дин, и ю-кх церан нахаца йолу юкъаметтиг. Ӏелас ма аьлла: барт, чӀагӀо кхочушъеш хир бац уьш. Бакъоне кхуьйкхуш хир бу уьш, шаьш бакъонна тӀехь боцуш. Шайна техкина цӀераш хир ю церан. Цхьаъ ДаӀиш вийцахь суна, хьайна цуьнан цӀе евзаш. Церан массеран цӀераш иштта ю: Абу КъаӀкъаӀ, Абу Дуджана, Абу Бакар. Ярташка бехкина хир бу уьш. Масала, Абу Бакар Багдади, Багдаде виллина ву. Абу МусӀаб ал-Джулани, Джулане виллина ву. Абу МусӀаб аз-Заркъави, Заркъе виллина ву Иорданехь йолчу. Хьажахь оцу балхе. Ӏелин бевзаш хилла те уьш? Юха а боху турпал Ӏелас, Дела реза хила цунна: церан месаш охьахецна хир ю, зударийн месаш санна. Цхьаъ ДаӀиш вийцахь суна, шен корта бозуш хила волу. Зударий санна кӀозалш ю церан. Ӏелас ма боху, церан охьахецна месаш зударийн месаш санна хир ю. Цул тӀаьхьа аьлла цо: шайна юкъахь барт бухур бу церан. Барт хир бац церан. ХӀинца хьовса вай цаьрга. Цхьайолу тоба Джабхат ан-Нусра олучу тобанах леташ ю. Ткъа Джабхат ан-Нусра ДаӀишех леташ ю. Ткъа ДаӀиш Ахьрар аш-Шам олучу тобанах леташ ю. Ткъа Ахьрар аш-Шам Ливаут-Тавхьидех леташ ю. Шайна юкъахь барт бац церан. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала бакъо лур ю шена луучуьнга. Хьовса оцу хьадисе. Шаьш ма-барра куцашца хьабуьйцуш бу уьш. 1000 шо хьалха яздина ду иза. Ӏелас дийцина ду иза, Дела реза хила цунна, 1400 шо сов хьалха.